Tangsalo hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia tei IPFT Unakoti District ni President Joykisan Debbarma ni saktharmung bai Lekchum ni hatio mwkhwtwng phalnai 70 Tiprasa rokno bakjakha satung watwi katinai sati kotor. Astabor thwng nokla luajijak sati bakmani pandao manjakha IWFT ni tangphangjwk Mary Debbarma tei IPFT ni CEC member Gita Debbarma. Sal kolokma jora romwi dalbidal jwngjal bai rengprajak Lekchum ni hatio mwkhwtwng phalnai Tiprasa bosongni lukurok. Aboni bagwi abo hai chukya lukurokno chubachu khlainani bagwi dalbidal samung bwtang yaphao naharwi samung khlai tongo tabukni haste haphang. Tangsalo hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia tei IPFT Unakoti District ni President Joykisan Debbarma ni saktharmung bai Lekchum ni hatio mwkhwtwng phalnai 70 Tiprasa rokno bakjakha satung watwi katinai sati kotor. Astabor thwng nokla luajijak sati bakmani pandao manjakha IWFT ni tangphangjwk Mary Debbarma tei IPFT ni CEC member Gita Debbarma. Mwkhwtwng phalai tonglaigo, watwi rok khe phalmaya batai ma thango, omai chwng nugwi tongo. Abo chwng kha kha bono just temporary bagwi satung watwi katina bagwi chwng sati kotor obo chwng pai rikha, 30 ta chwng pai rikha, agami dino teibo chwng rinai chesta khai tongo. Joto sai mano chini oro Tiprasa rok hachal hachal ni phaigo. Oro kuno tongna jaga kwrwi, thuna jaga kwrwi, watwi phaikha kuno borokni shed rok kwrwi, obo hai rok chwng nukjak. Rok saimano chwng kaisa shed tangwi tongo, abo ek bosor nangnai painai. Ang teibo uansugwi tongo, o chini o nodi kanaro aro de shed rok tang rwmano ang salai tongo chini mukhyamantri song bai, CM song bai. Phiya ba norok joto sai mano, obo area to chini borokni bagwi belai kesep, chini jaga rok kwrwi, jaga belai short. Abo wngwi chwng uansukha je temporary apatoto sati rok mwkhang khlai chini borok rok watwi o kati gano, tei satung o kati gano. Chwng satung utungma achugwi chwng phalwi ma tongjago, abo chini borok hai belai birman, boni bagwi chwng uansukha kisisa je mansok chwng chini obo kuno sorkarni rang ya, obo sorkarni rang bai wngya, obo bektigoto chini kisani rang, tei chini joto chwng chubalaimani NGO twiwi chwng kisa bono chubanai, obo kuno sorkar rang rwmani abo ya, obo nijeni bektigoto khlai chini Joykisan boni uddoge chwng obo hai chwng kisa chubamani se. Phiya ba chwng uansuk tongo chini swkang agami din rogo chwng teisa shed rok tangna bagwi chwng chesta khai tongo. Already to chwng tangwi tongo kaisa to, teibo ja kaham naiwi chwng khaina bagwi chwng chini apran chesta khai tongo. Boni bagwi ang jotto chini mwkhwtwng phalnai chini bukhuk rokno ang tini malaiwi ang belai khakchang kha, norok kaham khe tonglai di, tini rok thik thik bebosta khai kha hwnkhe ang kha kao chini borok tabuk rwngwi tongkha. Chwng bahaino je nirok no ang bo tei khe sago bwrwi rokni bagwi bises khe. Bwrwini bagwi chwng tabuk loan rwi tongo. 1,71,000 rok mannai. Abo sudu bwrwini bagwi ano ta scheme tongo. Kintu no guarantor nangnai abo si problem khlai. Hwnkhe guarantor nangnai, kintu bwrwi rokni bagwi tabuk kwbangma quota khali tongo. 1,71,000 mano rang. Only abo sudu bwrwini bagwi se. Chini ST corporation chwng roi tongo. Business no khai mano. Abo wngwi je no interest wngnai rok phai ang bai malai phaidi. Tei tamo khe no kaisa guarantor nangnai. Abo ang koinai rok no, chini Joykisan bai jojok phaidi, ang bai jojok phaidi. Ang rok no loan rwna bagwi ang prostut tongo. Hambai. Rajakhor Ogni simi Kisanoni kokthum, Chini Khorang.